я стагехь, я зудчуьнгахь. Шена тӀехь сакхте делла зудах хьажа куьзганчо хьажа веза, цунах лаьцна жоп ло. ГӀиллакх ду адамийн чӀагӀделла иштта, нахана юккъе ша валале хьалха. Стаг воьдий хьожу цкъа куьзган чу лорре, юьхь цӀена юьйтехьа, куча тӀехь доьха, хьох ма до юьйтехьа олий. Дика гӀиллакх ду иза-м, дуьйцийла йоцуш. Оьзда дац нахала мух-мухха валар. Да висарг делхьара кхин цхьаъ а гӀиллакх, нахана юккъе ша валале хьалха. ХӀора стаг хьожуш шен даг чу лорре, дуйтехьа цӀена и, тӀехь хьокханаш йоцуш. Йоккха меттиг дӀалоцу вай къоман оьздангаллехь къинхетамо. Дала боху вай, къинхетаме хилалаш вовшашца, тӀаккха ша бен бу шу къинхетам. Къинхетаме стаг даима гӀийлачун накъост ву, дог эшначун дог хьожуш, воьжнарг гӀаттош, сингаттамца бӀаьрзинарг силлачу даха леваьрзош, лазар кхаьчна шайн къинхетамца дарба деш, даима къинхетамца чекхволу гӀиллакхе стаг. Собар, тешам вай къоман уггаре а чӀогӀа лелийчу гӀиллакхех ду. Шамал заманахь хилар цхьа хӀума, тӀеман говзаллиций, хьекъалций, доьналций гӀарваьлла хилла цхьа нохчийн тӀемало. Мурдаш баьхкина Шамал тӀе, хьайн гуло ваккха везара аьлла. Шамал, ахь кхайкхина веана со хӀун вала? Вукха а бу ас хьуна кечбина. Ца вохуьйту ас, хьан Деле собар дехьа, дӀаваьлла хьан да. Эх, хастам бо хьуна со кхоьллина веза дела. Корта дӀабелира-кх сан, сан хӀусамнана. Хьан дагой кхаъ тӀе муха лоцург бу ца хууш, бакъдерг ала. Элира ас. Хьан велларг да вац хьуна, ваша ву хьан велларг. Гора сан дика ваша, ма боккха къонах вара хьо. Онда агӀор дӀаделира сан, юьртахь майра вистхилар дӀаделира сан. Ахь муха ловр ца хууш, бакъдерг ала ца хууш со хьоьга. Хьан велларг да, ваша вац хьуна, хьан елларг нана ю хьуна. Маржахь сан гӀийла нана, ма дукха сатийсинера ахь со цӀа варе. Тахана даг тӀера зезаг дуьйжира сан. Шамал, сан цӀахь хӀуъа хила латтахь, тахана хьо мостагӀашкара кхерам болуш цӀа воьдийла дац сан. Амма тхан дагна дукха ницкъ бина ас хьо гӀелара бахьана долуш. КъинтӀера валлахь суна, хьан да-наний, ваший маьрша дехаш ду шайн хӀусамехь. Ас тешалла до церан дика, собаре, яхь йолуш кӀант, ваша хилар. Тахана дуьйна хьо сайн наиб хила, сайн улле вала лаьа суна. Шамал, хьан накъост хила а, эшахь халкъана сайн са дӀадала а реза ву. Дала сий дойла. Собар хилар хьекъал, ийман хилар ду. Шен тӀекхаьчча муьлххачу бохам, гӀелонна баьхна ца хьийзаш, ойла еш, сатухуш, адамех нийса хезаш ву собаре волу гӀиллакхе стаг. Айна, чохь дуй шу? Ара хьажийша цхьа. Со вара хӀара, Кучаккхан белхало. Вашкала, дӀаэца вай марсо. Хьо йоцург тӀе цхьа а вац керта хьаьжа. Со йоцург тӀе ца баьхьаш, баьхна дац цу чохь. Лаьа кхеттарий? Хьалха со веанчу хенахь, кӀант, кӀентан бераш дара кхузахь. Уьш стаг бахана те аьлла бахара ас. Генара журмала лаьтта пачхьалкх дӀабахана. Кхин шо даьлча, лаьтташкахь доллуш дахьаш цӀа вогӀур ву аьлла. Ва тӀаккха хьан терго еш мила ву бах? Муха бу сан терго еш, чу волахь, арахь ца лаьа. А, ва, чу веана эр вац со. Шин баттана корта латта ю аьлла, веанера со. Хьалхавалийта. КӀант цӀа вовшах цо дӀагӀорий, и суна дан даьлла деаний, бензол хьаделлачу дана дӀалур ду хаза хьалал хьайн адрес. А, хӀара сан адрес ду хьуна. Юьртахь доцучу урамехь ю хьуна тхан контора. Хьайо, ура. ю. Нисъелла. Шеро вайна, я ю, хьо иччанахь со мичахь болбеш ву со, я сон тана. Юьтий чу буха. Карт палатам, укси хьан юьсур яра, кхидолчу ма садагин ца хьийшта. Хьажал цуьнан мел йолуш. Зазуева гуш. Шен ваттан карт палата ерий. Бакъадер. Сабур да, баба. Ани ста карт палата яхка. Сер налу дуа. Диктуй, гайтич ма. Гайтич. Чудо. Шу, да? Оьшуш ю стаганна оьздалла хьо а, качвелла ца сетташ, дегӀ нийса латто. Оьшу хьо, сийлахьчу тешамца бертахь, нийсонан кхусар деш дегӀ цӀена гӀатта. Оьшу хьо, цхьанна а яхъелла воцуш, халонца къийсалуш толамаш баха. Оьшу хьо, къаьсттина дахаран новкъахь, хьарамчу рицкъанах куьг лардеш баха. Комаьршалла, къинхетам, доьналла шеца дерг лерина вайнаха къонах. Дика къонах иза шен доьзална а, юьртана а гӀуллакх дина а ца Ӏаш, дерриге а къоман гӀуллакх деш хила веза. Берашна, зударшна хетахь, хьо царна даггара везахь, хьайн декхар ахь оьзда ларахь, хьо ву-кх нийсонан къонах. Дош хаза, дог Ӏаьржа вацар, ямартло тешна баьхна бацар, дош дуьзна, оьзда яхь лацар, ду иза къонахчун вахар. Ахь адам безамца ларахь, машар ахь хьекъалца ларбахь, доьналла махкана лардахь, хьо ву-кх тешаме къонах. Нохчийн исторехь дуккха а бу халкъо цӀе йоккху дика къонахий. Уьш бу Сеснара Ташо-Хьаьжа, ГӀойтӀара ИбрахӀим-Хьаьжа, Эвтара Баматгира-Хьаьжа, Адим Сурхо, Эвтархойн Ахьмад, Исмайлин Дуд, Таймин Бибо, Зайтин Шихмирза, Жулин Ахтул, вай паччахь Кадыров Рамзан, цуьнан да Ахьмад-Хьаьжа, иштта кхидӀа. Воккха стаг вийча хьехаме ладугӀур ду вайна. Ваха, ваха, эцци. Ӏадийца кегий нах, шу тӀаьхьа ели. Ваша, тхоьца цхьа дехар дан веанера хьоьга. Хьуна дуьнен чохь дукха хӀумаш га а гина, хаза а хезна, хьайн дахарехь зеделлачух лаьцна иштта хьехар деха тхоьца. Делахь, кӀадвеллера со, аша иштта арара цхьа хьехар дийр ду-кх аша шуьга. Аса дуьнен чохь йоккхучу заманах цхьана хӀуманах тешна ву со. Къонахалла шеца йоцург гӀиллакх ца карий суна, оьздангалла шеца йоцург нийсо ца карий суна. Адамийн кхо дийнат ду. И кхо дийнат хӀун ду? Бежан, жӀаьла, вир. ЖӀаьла бохург хӀун ду? Дера ду, жӀаьла уьш мотт бу, и шайн зӀенашца латта белаш. Вир бохург хӀун ду? Уьш гай ду, и шайн хьаьвди тӀехь латта белаш. Вира и оьгӀазвахар ву шуна, цуьнан лагера муш цкъа а мала ма бе. Цкъа хьалха шаьш еш йолу кхел нахе елий, и кхел шаьш эладитанах кхералой, шайн ирсах ма хадалаш, цӀанлиг волу цкъа. И эладитанаш дӀакхаьчча-кхаьчча бухахь нислуш ю шуна. Цкъа хьалха шаьш кхоьллинчу АллахӀ Делах кхера, цунах эхь хета. Масала, шу бехкена даьлла долу дов, шайн эшам дӀадерзаделаш, эшам шу тӀехь дац шуна. Аша, ладегӀа кӀордор долуш, дика пайде хьехам бина тхоьша. Деле салам, Дала могушалла лойла. Деле салам, некъ дика хуьлда шу. Дика хуьлда. ГӀиллакх, оьздангалла шеца йолчу стеган, зудчун багара схьадолу дош гӀиллакхе, оьзда хила деза. Дика дош, дош, дош ду къонахчо, и мерза ала. Сонтаниг кхетош цо, хьекъал шех кхала. Сингайн хьашт нехачул ца хедадахь хьалха, зе пайда ца лоьруш и ца далахь шалха. Дош, дош ду къонахчо, и оьзда алахь, нехан шех дог кхардош эхьах ца кхалахь. Бохамо Ӏовжийна дог дашош ца хьастахь, седарчех бутт санна кхечех и къастахь. Дош, дош ду къонахчо, и говза алахь, зулам ца дайта шех маслаӀат далахь. Бер-ненах ца хьегош даха деш гӀоза, и лардеш Ӏожаллех ца лахь и оза. Дош, дош ду къонахчо, и онда дан алахь, нийсонан герз санна харцонал толахь. ДӀагинчохь марша ба аьлла нах эжахь. Дош, дош ду къонахчо миччахьа хьан аьллехь, адамашна там беш и дегнех чекхдаьллехь. Нохчийн гӀиллакхехь уггаре дикачух ду хьаша тӀеэцар. Нохчий санна хьежа гӀуллакхе Ӏаш цхьа а къам дац. Дикка зама хьалха жима таро йолчу цӀен тӀехь хьешан леррина цӀе хуьлуш хилла, чохь цӀена мотт болуш. ЦӀента хьаша вассар доккха беркат лоруш хилла. Шен таро йолчух мерза кхача а луш хилла хьешана. Хьаша веача, гулхой, гергара нах а богӀий, цуьнан самукъадоккхуш хилла. Хьаша ца богӀу керта ирс-беркат догӀур дац олуш хилла. Амма дуккха а юьрташкахь хьаша тӀе ца оьцуш берш хилла. Нохчийчуьра ворда вогӀуш цхьа стаг хилла, новкъа ваьлча шолгӀа де долуш. Цхьана юрта чу вирзира иза, буьйса юккъе яхана зама хилла. КӀеда а вахана, мотт боьккхуш, чу вала эр дацара теша шега аьлла. Хьенех, цӀахь буй шу? Эр ду, хьо хир ма вара, хьайн цӀа Ӏийна яра, цӀа. Вай мархана йойр дара я, хӀун хан ю? Делахь, къонах, хьуна ма мотталахь, буьйса юкъе яханчан шеца сахьт дӀадоьлху цу жинах. Делахь, юхара, шен ден мерех яхана цаьрга. Ас иштта ца бахара вайн, хӀун хан зама ю бахара ас. ДӀаяхийта, са хилаьнга доьлчахьана хуур ду хьуна. Ду нохчийн ворхӀ гӀиллакх, ворхӀ ломал сийлахь, ларар шен да-нана, дар халкъан сий. Дайн гӀиллакх дӀакхехьар, йижарийн сий дар, собар дар, бакъ хилар, цӀе ларъяр шен. БӀешерийн къийсамехь са санна лардеш, таханенга кхачийна вайнехан гӀиллакх. ДоттагӀий хилла вай вежарех тарбеш, орцанна кхайкхаза кхочуш вай хилла. Лаьмнашкахь даимна дина сий нена, воккханиг лийрина жимачо деш гӀуллакх. Прах хьоьгахь ю тахана, дӀаэца цуьнгара тайн оьзда гӀиллакхаш. Хазде уьш, ларде уьш, ца еш ма ло. ТӀаккха хьайн весет деш, къинтӀе дӀало. Даймехка мукъаме ладугӀур ду вай. Сихболар, чекх кхелхар. Муьлхха махкахь, муьлххачу къоман хан-зама а ца луьстуш, де-буьйса а ца лоьруш, воккха а, жима а ца къастош, хила еза вай цӀа мелла. лара. Лардан деза Делан хаза совгӀат, гӀиллакх, оьздангалла. ХӀокху тӀехь вай цхьаьнакхетар дӀадирзира. Шуна дахкарна, ладогӀарна Дела реза хуьлда массарна. Охьаховша, вистхилийта. Йина йолу мероприяти дахар доцуш, иштта а, шу юкъах дохуш, иштта хӀуманна йина яц царна. Тахана Делахь хӀора дийнахь дийцича, массо а цхьаьнатоьхна а дийцича, кхиндерг а дийцича, вай мотт, вай гӀиллакх, вай оьздангалла, шен бух мичахь бу, орам мичахь бу хууш, ша муха лела веза хууш хир дацара те аьлла йина мероприяти. Дика хӀума шуна карла а догӀуш, воккхачаьрца лело беза некъ, деца-ненаца лело беза некъ, кхиберш. Тахана дукхах долу хӀумаш вай ца дийраш, вайна тӀедогӀуш дерш ду дагадахкийтинарш. Цуьнан ойла е. Уггар хьалха лела хаа дезаш ду, ваханчохь оьзда хила везаш ву, шен метта да хила везаш ву. Тахана метте чохь хьагал эццархьа гӀаьттина Ӏамийна ду, мегаш доций, гӀиллакхехь доций, изий. Во-первых, гӀиллакхехь дац, эццахь дуьйцуш болчарна хьала а гӀаьттина, демонстративно дӀавоьдуш вуй стаг. Ткъа ша цхьа гӀуллакх хилча ма хаза, и пауза хӀоьттинчу хенахь, догуш ваьлла, шен ког байбина аравалар иза а дац, вуьшта а дац. Миччанхьа хьала а гӀоттий, шен луъучу хенахь чу а вогӀу, дӀа а воьду. Ма хилийта, лела хаа дезаш шу, хӀинца кегий дац. Шу нахана юкъадовла дезаш ду, кхечанхьа дӀасадаха дезаш ду, кхечу къаьмнашна юкъадаха дезаш ду. Кхечу къаьмнашна юкъахь нохчийн къам, нохчийн гӀиллакх, нохчийн оьздангалла. ХӀокху дуьнено хӀинццалц дуьйцуш хьадеана ду. Тахана диц ма де аша. Хьовса шаьш мичара хьадевлла ду, мича орам тӀера ду. Иза вайна ца хиъча, вай кхидӀа лелийнарг, вай хьекъал совдалар хӀокху хиларх, вай цхьаьний агӀор къам хила дӀагӀур дац шуна, гӀиллакхций, оьздангаллиций, вай хьалха хилла дай гӀиллакхашций, гӀуллакхашций вай чекхдовлахь, тӀаккха вай къам хир ду. Шаьш арадолучу хенахь кхин цкъа догӀехь вай эццахь дӀатоьхна долу Ӏелас вай маттах лаьцна долу дешнаш, иза деша, иза деша а деша, уьш дагахь а Ӏамаде. Юха чу дахке, шаьш тӀех мостагӀалла хьовсе, хӀунда цигахь аьлларг доккха хӀума ду. Тахана вай маттах лаьцна ду и, мел чӀогӀа мотт бу, и мичахь кхочур болуш бу и мотт иза. ТӀаккха хӀинца чохь массо а нохчий ду шу, дуй? Ду. Нохчий. Мичара хьадаьлла ду и дош? А? Хьан эр дара аша? Мила ду вай, хӀа, нохчий ду вай, нохчий дӀа олу. Мичара, муьлхачу даш тӀера, мичара хьадеана ду вай? Ца хаьа, ца хаьа вайн? Вот и первый задание ю шуна. Вай юхаховшучу хьовсуш кхаьчча, шена хуучу метте хьа а ваьлла. Иштта хӀокхара хьадаьлла ду, кхузара хьадогӀуш ду, иштта да ду аьлла. Цунна тӀаьхьа ойла а еш шаьш тӀаккха хуур ду шуна. Вайн хӀун истори ю, вай мичара хьадогӀуш ду, мел сий-пусар долуш хилла вайн вара дай. ТӀаккха хӀинца вай дийцича шуьга дийца хӀума а дац. Цундела дуьйцучунах пайда эца безаш бу. Мелла сонта къамел деш волчу стаге ладогӀа дезаш ду, хӀунда юха и ца дан хуур ду шуна иштта деш. Хьекъал дерг вообще хьалаца дезаш ду, и дан дезаш ду, цунна тӀе гӀорта везаш ву дан. ТӀаккха тахана хӀокхарна Дела реза хила, дика къахьегна, дика болх бина, дика пайда эца хӀума кечдина. Цундела даггара шуна баркалла хила боху. Вай, молла аьллачунна тӀетоха хӀума дац сан, массарна ладогӀарна Дела реза хила, тхуна хастор йинарш. Вай оьзда гӀиллакхаш дара, и гӀиллакхехь вай кхин тӀе хир дацара те, кхин тӀе гӀиллакхца, хаза гӀиллакхашца кхуьур дацара те аьлла, сатесна дина дара аьлла, тахана вай вовшахкхетар, вовшахтоьхна дара шу. ГӀиллакхехь оьзда шу кхиар, кхиа тхайна лаар ма хьан. Дела реза хила шуна гӀиллакхехь хаза.